Sou, moien alleguer zesummen. Jo, meng Hoer sinn e bësse schäiss, mee dat ass eis haut schäisegal. An zwar well hei zwou Këschten ukomm sinn. Eng Kéier déi heite Këscht, där wësst zwar nach net wat dran ass, mee ech weess et schonn. Dat gesi mer elo deemnächst zesummen. An och déi aner Këscht. Dat gesäit ee scho e bësse méi wäit. Also do weess ee scho wat dran ass. Do ass mäin neien Tower dran, mäin neien PC 1000, und zwar den Obsidian 750 D vun vun Corsair, wéi gesot den Obsidian. An dee pake mer och aus. Fänke mer awer fir d'éischt mat där Këscht un, wou näischt, wou mer net wësse wat dran ass. Also där, du weess net wat dran ass. Mat mengem ganz professionellen Unboxing-Messer fänke mer un. Sou, eng Kéier déi Strippen hei lass maachen. Dann geet dat schonn op hei. Ech hoffen der gesitt alles. Also ganz vill Plastik dran. An Werbung. Steh mer mol op. Eng Kéier Werbung. Ech hu gëschter schonn eng Këscht, ech hu gëschter schonn en Unboxing vum Streaming PC gemaach. Jo do hat ech och scho Werbung dran. Ja, Rechnungen an esou weider brauch och keen. An hei ass dat gutt Stéck ënner dem ganze Pabeier. An zwar, dat gesitt Dir schonn, meng nei Grafikskaart vun Zotac GeForce GTX 1080. Ja, dat ass déi. Souwäit ech weess, déi am stäerksten vum Haus aus iwwertakteten Grafiksquad déi et souwäit gëtt. An hei Minimum Requests, Minimum een i7 3000, also mat 2,3 GHz. Dat hunn ech, mä dat iwwer 4 GHz iwwertaktet op 4,7. Sou, hu mer de ganze Quatsch op d'Säit geleet, alles an der Kamera, dat keen dat gesäit. An dann packe mer mol hei aus déi Grafikskaart vun Zotac 1080. Wéi gesot, d'Këscht gesäit ganz schéin aus. Hu mer erëm eisen Unboxing-Messer, professionellt Unboxing-Messer. Maache mer hei op der Säit op. Ganz duuss natierlech. Sou, sou. An hei eng ganz schéin schwaarz Box mat Zotac drop geschriwwen. Ech hoffen dat gesäit een. An da maache mer hei nach op. Voilà. Sou, hu mer hei erëm jo e bëssen Werbung, den User Guide mat der CD wahrscheinlech dran. Jo hei ass den CD mat engem klenge Sticker dobäi. An de Quick Install Set, jo, dat kann een alles gebrauchen. So, so, so. An da maache mer hei déi schéin Hüll ewech. Wat hu mer da? Hei hu mer d'Grafiksquad. Hei hu mer nach een 8 Pin zu 2x6 Pin. An eng Kéier 8 Pin zu 2x6 Pin. Hei ass näischt dran. An dann hu mer hei eis Grafiksquad. Ass dat ee Béischt! Hu mer eis Grafiksquad an enger antistatescher Hüll. Well ech mech jo virdrun schonn entlueden hunn an ëmmer an der Heizung, also wann der Saachen auspaakt, ëmmer Heizung unpaken, da sidd der entlueden. Da kënnt der déi heiten och ouni Problem unpaken. Bam! Dat ass d'Grafiksquad. Wenn ech ze no kommen, soss ass se net méi schwaarf. Mat souguer mat Backplate. An do huet een, et brauch een zweemol 8 Pin-Unschlëss fir déi Grafiksquad ze betreiwen. An wéi ee gesäit ass se keng zwee Slots héich, mee zweeanenhallwen Slot héich. Si ass och 32, 5 laang. D'Héicht weess ech lo net, hunn ech net nogekuckt. Mee dat ass e Béischt vun Technik. Ech si grad selwer mega erstaunt hei driwwer. D'Unschlëss, den ganz normalen VGA. Displayport, HDMI, Displayport an enker Displayport. Dat ass sou Grafiksquad. Jo, lo komme mer zum mengem neien Tower. Well a mengem alen Tower mat der laanger Grafiksquad, wéi gesot 32,5 Zentimeter, net méi genuch Plaz ass mat menger Waasserkühlung, mam mam Waasserreservoir deen ech hunn, ass do net méi genuch Plaz dran. Dofir hunn ech mer och en neien Tower bestallt, deen e bësse modular ass, wéi der heihinne gesitt. Do kann een déi Festplatte, Fest, do kann een déi Festplattenkäfeger hin an hier verschiben, dat ass wat mir entgéint kënnt. Mee elo maache mer, packe mer dat mol aus. Natierlech och mat mengem Unboxing-Messer, mat engem professionellen Unboxing-Messer. Sou, ma d'Këscht mol op. An dat entgéint kënnt, ass mol direkt Pabeier. Also de Müll hei. Hannert der Kamera mein ganzen Müll. Sou, probéiere mer deen natierlech auszekippen, ouni ouni iergendeppes anescht futti ze maachen. Jo, do hu mer hei emol den Installatiounsguide. Dee brauch awer kee Mënsch. An hei hu mer natierlech den Tower, deen op der Kopp steet. Dat ass natierlech eisen Tower. Voilà, dat ass eisen schéinen Tower, den ass hei schon nach festgemaach mat Tape. Wat ech natierlech och cool fannen um Tower hei ass dat heite, dat een den Filter hei einfach esou ofhuele kann, well do Magnéiter drun sinn. Dann hu mer hei natierlech den riesen Frontpanel mat Plexiglas. Dann dréie mer mol eng Kéier ëm. Hannen Lüfter scho virinstalléiert. Well hei, voilà, hei ënne kënnt d'Netzdeel eran. Lüfter virinstalléiert. An natierlech hei vir hu mer genau 3 Slots. Ee Slot fir d'CD-Lafwierk an zwee Slots fir meng Lüftersteuerung. USB 3, Audio in, Audio out, un an aus, wat een esou alles brauch. An hei vir kann een och erofhuelen mat engem Klick. Dat gesäit elo schlecht well hei nach den Tape drop ass, mee dat gesitt der wann ech de PC zesummebauen. Bis dohinner, ciao.